Dans un petit village niché, au cœur de la campagne, vivait un humble porteur d'eau. Chaque matin, dès que le soleil commençait à peindre le ciel de ses couleurs dorées, il se rendait au puits avec deux grandes jarres en argile, suspendues aux extrémités d'un bâton de bois qu'il portait sur ses épaules. L'une des jarres était parfaite. Elle gardait précieusement chaque goutte d'eau du puits jusqu'à la maison de son maître. Mais l'autre, hélas, avait une fissure. À chaque voyage, cette jarre fissurée laissait échapper un fin filet d'eau, si bien qu'elle n'arrivait à destination qu'à moitié pleine. Pendant 2 longues années, le porteur d'eau répéta ce rituel. La jarre parfaite était fière de ses accomplissements, remplissant son devoir sans faillir. Mais la pauvre jarre fissurée avait honte de son imperfection. Elle se sentait misérable, incapable de faire ne serait-ce que la moitié de ce pourquoi elle avait été créée. Un matin, près du puits, n'en pouvant plus de sa tristesse, la jarre fissurée s'adressa au porteur d'eau. « Je me sens si coupable et je veux te présenter mes excuses, murmura-t-elle. Pourquoi donc? Eh bien, répondit la jarre. Depuis 2 ans, à cause de cette fissure sur mon flanc, je ne peux livrer que la moitié de ma charge. Tu fais tout ce travail, mais tu n'obtiens pas la pleine récompense de tes efforts à cause de moi. Le porteur d'eau, touché par la peine de la jarre, lui répondit avec un sourire bienveillant. Sur le chemin du retour, je veux que tu observes attentivement les magnifiques fleurs qui bordent le sentier. En effet, sur le chemin qui remontait vers le village, la jarre fissurée remarqua un tapis de fleurs sauvages, baignées de la lumière douce du matin. Leur couleur vive était un véritable enchantement. Mais à la fin du trajet, elle se sentait toujours aussi mal, car elle avait encore perdu la moitié de son eau. Le porteur d'eau lui dit alors doucement: « As-tu remarqué que ces fleurs ne poussent que de ton côté du chemin, pas du côté de la jarre parfaite ?» Il continua: « J'ai toujours connu ta fissure. J'ai donc décidé d'en tirer parti. J'ai planté des graines de fleurs de ton côté du sentier, et chaque jour, en rentrant du puits, tu les as arrosées sans même le savoir. Grâce à toi, j'ai pu cueillir ces magnifiques fleurs pour décorer la maison de mon maître. Sans toi, étant exactement comme tu es, il n'y aurait pas eu cette beauté pour embellir notre quotidien. Chacun de nous est comme cette jarre fissurée. Mais ce sont ces fissures et ces failles qui rendent nos vies si intéressantes et si enrichissantes. Elles nous donnent l'occasion de semer le bien autour de nous. Il faut prendre chaque personne pour ce qu'elle est et voir ce qu'il y a de bon en elle. N'oubliez jamais que dans la singularité de nos imperfections se trouve notre véritable force, notre capacité unique à embellir le monde. Merci d'avoir regardé. Si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à la partager et à vous abonner pour plus de récits inspirants. Prenez soin de vous.